Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, nɛy ti naath malɛ, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal cɛ ner kɛ malɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ cäŋ kä bärɔw kä pay ɛn diɔk päni. Ruɔ̱n ba dɔ̱ da̱rɛ wut jɛn da̱rɛ wut ɛ bäkɛl. Ya cia la 101 ɛn tämɛ bä bɛ raar ɛ la wä go̱rɛ jɛ bä kɔn ben kam information tin kɔn te piny dhɔran. Kɛ nyam kan wä rɛy lär kɔn ɛ la wä jiɔ yiëë wä luaŋ kɔ biak cia kɛ nɛ kɔn kɔ bi nɛ kɔn kɔ kiɛn kɔn. Tin thil liɛŋ ciɛ thil nɛn kɛ warɛgak bikɛ wä liɛŋ kä ji̱ ram kän pec kän jɛ puɔl lo̱. Jɛn reason la jiɔ kɔn wä kuanɛ jɛ cia kɛ jɛ jɛ la dan ɛn amɔ naŋ nɛ message ni kɔn raar. Kä luanɛ rɔ̱dan kɔ jɛn bikɛ la cup kä nɛ kɔn. Ɣän ba tuɔk report ɛ thiaŋ ɛ dan ɛ cä ŋuɔ kä yɛ gua̱a̱th ɛmɛ thiaŋ tekɛ jɔw mi cä lat ɛ la wee cä bɛ raar. Kɛ report ɛ dan ɛ lat ɛ kɛ duŋ Mayom County. But tekɛ jɔw mi cä dee ruac thi̱n ɛmɔ rɛy dhɔaran kä PG. But mɛ ta̱a̱ ruac ɛn ɛ dan tekɛ report mɛ bäk rɛy ci jiɔ bä luny jɔw ni ka̱rɛ wä luäŋ kɛ luny jɔw, but mɛ dan ɛ cä wä jiɛ ca wä gɔ̱r wi̱i̱ ruac dä mɛ dan ɛ latdä. Ciɛ ci nɛ wä cia kɛɛl kɛ yɛ bä kä pec yɛ dan cia tekɛ liɛŋ thi̱n ɛn wä jɛn. Ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ nyɔk pan kɛ thiaŋ kɛ thaak ŋuan. Ko̱r cɛ rɔɔdɛ nyɔk pan rɛy dhɔaran kä PG kɛ thiaŋ kɛ thaak ŋuan. Ci nɛy dɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ cikɛ rɔ nyɔk kɛ ben ca nɛ kɔn ca kɛ nyɔk kɛ mɛ ca kɛ attack kɛ kɛn kä taar in car. Kä taar in car. So jɛn ko̱r ɛmɔ mɛ cɛ yiëth kɛ thaak kɛ nus. Cɛ yiëth kɛ thaak kɛ nus. Ci nɛ kɔn ca ko̱r mi gɔaa ca tɛrɛ kɛn. Ci nɛ kɔn ca ko̱r mi gɔaa ca tɛrɛ kɛn ca kɛ nyɔk kɛ mi juɔc kɛ kɛ jɔw. Mëë cikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ ci ben kɛ kɛn, then ca nɛ kɔn jiɛ kɛn ala wär kɛn tekɛ jɛn. Ci kɛn kɛ cu wa jɔw kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti dee dan. Mäni mëë dan ɛ ca kɛ wä juɔc kui̱ yiër gua̱a̱th ɛ nan dɔ̱ŋ dee tekɛ distance kɛ nɛ kɔn. Ci nɛ kɔn cikɛ wä luny jɔw kä ca ji̱ buɔ̱ɔ̱n nɛ kɔn ca kɛ bɛ nyɔk kɛ mi kuany kɛ kɛn ca kɛ cu nööŋ gua̱a̱th ɛ nan dɔ̱ŋ bikɛ ben tek, bikɛ ben te thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ bä ben raar kɛ kui̱ nɛɛni kɔn diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ te ca la ti gɔw ca kɛ la dee kɛ rɛy dhɔaran. Ala ko̱r ɛmɛ tɛr kɔn ɛmɛ ko̱r an kɔn diaal kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ caap Nuääri. Ciɛ nɛy tin kɔn tin yɔ̱ŋ kɛ kumɛ Jinub Sudan mi luni ɣöö ci nɛy tin kɔn in cal kɛ ji̱ dho̱ri kɔn tin kɔn thiek kɛ dhɔaran. Cikɛ respond agɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lar ɛ nɛy tin kɔn te dhɔr mi cal kɛ ji̱ PG. Lar ɛ yɛ ta̱a̱ lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ nan tekɛ yɛ. Kɛ ɣöö lät ti kɔn ɛ lät yɛn kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ jɛ go̱r ba yɛ cɔl kɛ tëë ni mëë ci luny jɛ ɣän ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ luny ko̱r kɛ yɛ. Kä rieth ɛn tɛ̈r kɛn ko̱r ɛ kui̱ kä ɣöö tëë a i̱ ɣöö tëë thi̱n. Ci jɔw mɛ cɛ kulɛ ben kä nɛ kɔn diaal ɛn ɣöö jɛn pua̱nykiɛn. Ca jɛ lar ɛ ɣöö ci jɔw mi gɔaa ciɛ ca la̱t mi gɔaa ca nööŋ ɛ nɛy tin kɔn ti dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Gɔ̱k. Ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Gɔ̱k. Nɛy ti̱ti̱ kɛ ji̱ North Ayod sub counties. So jɛn puɔ̱nydɛ jɛn tekɛ nɛy tin kɔn ca naath ca nɛ kɔn ca kɛ moc kɛ dam ɛ kɛn. Nɛy ti̱ti̱ cikɛ ben ala ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn ca lat mi gɔaa ca lat ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn tekɛ Gɔ̱k ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä ci commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Pangak County. Gua̱ndan ciɛ Honorable Kitai, Kitai cɛ lat mi gɔaa cɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti̱ti̱ bä yɛ lat ɛ lɔc koc jɛn. Mi ci nɛy kun cikɛ tekɛ mi ca rom kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈ran. A jɛn ta̱a̱ go̱r kɛ nɔmɔ ɣöö kɔn banɔ la kuanɛ moc kɛ damɛ. Bi damɛ mi nanɛ thieek kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bikɛ la wä. So ci nɛy ti̱ti̱ ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ nɛy ti kɔn jɛ kä North dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod County ci lɔc na cɛ tɛth kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ji̱ Gɔ̱k. Cia lat mi gɔaa cia lat kɛ cia nɛ kɔn cia kɛ moc kɛ damɛ. Damɛ dun mɛ jiɛc kɛnɛ mɛ danɛ ci ben kɛɛl kɛ commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Pangak County. Ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ca nɛ kɔn ca kɛ ɔ saadu kɛn ɛ gɔaa. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ba lar ca bialɛ kɔn te kä PG tin go̱r kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ tin jiök kɛ wuɔyɛ rɔ̱dun. Bia rɔ woc ŋu kä nɛ kun bum kɛ. Min bakɛ lar yɛ ɣöö yɛn nɛ kun bum kɛ. Thilɛ gua̱a̱m mi bia rɔ woc ciɛ, thilɛ gua̱a̱m mi bia wä thi̱n. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi ram mi te ni gua̱a̱r mi te thi̱n. Ma la jiök kɛ yɛ kɛn wuɔyɛ rɔ̱dun ɔ ciɛ ba yɛ ka̱m. Jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ duɔ̱p kɛn mi ba kulɛ wee i̱ ca bi cikɛ jiɛɛn kä ɣa̱c ɣöö. Kä nɛy ti kɔn in gaŋ kɛ yɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn in kualɛ cɔl jiɛc ɣöö cia nen ciɛ cia tekɛ nen gua̱thni diaal. Cia tekɛ nen dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County kä cia tekɛ nen bä rɛy lɔɔkä. Ɛn ɣöö kɛn ca bi kɔn tekɛ kɛn nakä kɛ kɛn. Kɛn kɛl kɛl kɔn la yɛn ka nɛn yɛn ciɛ mar kɔ diaal cieŋ ni kɔn cieŋ ni naath kɛn cikɛ cieŋ ti gɔw ti kɔn la yɛn ka nɛn kɛ ti la kua pɔth ni kɛ kɛ tet. Cikɛ mi nɛn yɛn dhɔr mi cɔal kɛ Uror County lät ti kɔn lat kɛ kɛn cikɛ thuɔɔk. Mi ni kɔ jɛn la puath kɛ naath kɛn ba naath jɔl kɛ mi ba kɛ puath kɛn ba kɛ threat kɛn and then ba kɛ jiɔ bia bɛ ruac. Ruac nɛn kula ruac kɛ kɛ ɛ jɛn kukɛ lɛ nööŋ naath kä lar kɛ jɛ wä yin kumɛ jɛn ɛ thilɛ mi lät kɛ naath. Ɛ jɛn cam mi ciek kɛ wä nɔn tämɛ jiök kɛ yɛn i̱ diaal kɔn tekɛ PG ɛ wä nyuɔrɛ. Nyuɔrɛ rɛy dho̱ri̱kun thilɛ gua̱a̱m mi bia run bar thi̱n. Nyuɔrɛ kɛ ɣöö kumɛ dun tɛk kɛɛl kɛ yɛ kä gaŋ a yɛ. Kumɛ dun tɛk kɛɛl kɛ yɛ gua̱a̱th tin kɔn a guɛc kɛ kɛn ba cop cakɛ bi cop ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ci nɛy tin diaal kɔn ti la caap kɛɛl kɛ kumɛ ca tetkiɛn ca kɛ käp. Mi ca tetkiɛn ca käp ɛ tämɛ jɛn cɛ kɛ dhal. A wa tɛk kɛ dam ɛ mi a ben a nyɔk kɛ rɛy yiëër. A wa tɛk kɛ babur mi wa dee jiɛn bat kälɛ ni cop. Cu nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ yɛ ti dee kuayɛ dee jiö puɔ̱dɛ. Kä nɛy ti go̱r kɛn jɛ wä jɛn pua̱nykiɛn ba yɛ wä jiɛ mɔ yɛ ciɛ ba yɛ wä moc kä ti gua̱thni tin kɔn bia tin kɔn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣɔn caap. Mi te gua̱nikiɛn tekɛ ko̱r ciɛ te nɛɛkiɛn kɔn kualɛ cɔl i̱ kumɛ min guɔ̱rkɛ kɛn tekɛ ko̱r. Kä ca kä jiök gua̱m tekɛ thi̱n ba ta̱a̱ ba wä la̱t ɛ kɛn. So ɛn damɛ nɔmɔ mɛ lat kɛ mɔ bek kɛ rɛ yiër känɛ ni kac raar bat a wa tɛkɛ damɛ mɛ benɛ kä naath ɛ jenɛ. So la̱rä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Brigade 3 la̱rä kɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ PG la nan lät yɛn ɛ lan mi gɔaa ci lɔc naath cɛ tɛth. Kuɛ lɛ mec nɛn bɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ji̱ pɛɛl. Canɛ duɔlikiɛn canɛ kɛn ɛn mɛ duɔl kɛ ɛn kua̱r tin kɔn ɛn ti te kɛɛl kɛ kɛ ca la̱rä kɛn kɛ lɛpdiɛn. Ɛn ɣöö kɔn näämɛ banɛ te yɛn nɛy tin kɔn in te gua̱a̱th ɛmɛ dhɔr mi cɔal kɛ PG County thilɛ ram mi bi nyieny kɛ raan. Gua̱thni kɔn diaal. Kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö kualɛ go̱rɛ kɛn i̱ ba wi̱ bi na wi̱c jɛn kulɛ yɔ̱a̱t piny. Ci na wi̱c jɛn yɔ̱a̱t piny lakin nɛ kɔn tekɛ jɛn. Ji̱ ɣa̱c ɣöö gua̱thni diaal kɔn yɔ̱a̱t kɛ mac thi̱n la tekɛ jɛn kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö kumɛ nɛmɛ ciɛ kumɛ. Go̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱m bɛ caap tin kɔn te kɛɛl kɛ nɛ kɔn bɛ ka attack. So la̱rä nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ Brigade 3 la̱rä kɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ wä ca la̱t mi gɔaa ca la̱t ɛ kɛn plus commissioners. Kɛnɛ nɛy tin kɔn ci jiɛɛn dhɔr mi cɔal kɛ Gɔ̱k. Nɛy ti kɔn ci jiɛɛn kä Gɔ̱k rɛy cieŋ gɔaa ma kɛɛliw ci ji̱ kɛ diaal cikɛ jiɛɛn. Ala ɣöö kɛn ca naath ca kɛ moc kɛ dam kä ca dam mi gɔaa ca naŋ jɛ lat in go̱r kɔn diaal ala nɔmɔ gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n. So nɔmɔ report nan bɛ kä PG ciɛ mɛ ci wä luny jɛ wä thiaŋ ɛn ɣöö jɛn ruac yɛ thiaŋ ɛ dan ɛ latdä. Cä ruac kɛ raan kä jɛn puɔ̱nydɛ kän thaak ko̱r kän ɛ kɔn pɛn thi̱n. Mëë ci ko̱r ben cua cu bä raar ɛ ka̱n loc kä kɛ bat ca ŋä nyɔk kɛ mi gɔ̱a̱r kɛ ŋä kä muktab dan la muktab ji̱ läri. Ciɛ ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn ci ko̱r yɛ bä te thi̱n thiaŋ. Luɔ̱cni jɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ ko̱r ɛ thiaŋ nɔmɔ cä ŋä tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Mi luni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy da̱ŋ bädäk. Kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn. Kɛ kɛn ɛ jɛ report dan nɔmɔ kɛɛliw. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni da̱ŋ bädäk. Kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti rɔ puɔl buɔ̱ɔ̱tkiɛn bɛ kä jɛn ca kɛ nööŋ kui̱ nan ɛ dɔ̱ŋ, ba yi lac ba jiɛ thi̱n ɛ kɛn. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ lär kɔn. Wanɛ mɛ rɛy dhɔaaran ci kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Luruay. Kumɛ Luruay kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Ɛ mëë kua kɔn jiök kɛnɛ ɣöö tekɛ kɛ ni nan diɔ̱k cikɛ ka̱a̱c raar. Kɛn cikɛ ka̱a̱c raar kɛ caar in di̱i̱t, la caar jɛ la bee wal. Cikɛ ka̱a̱c raar la ɣöö kɛn wä kä Akobo County ciɛ wä kɛ wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛn wanɛ mɔ ci gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɔn bä cikɛ cu tekɛ ŋäc. Mi la na ya lär yiëë ɣöö rɛy dhɔaar puɔ̱nydɛ ji̱ kɛ ka thi̱n. Mëë ca ŋäc ɛ ɣöö jɛn i̱ lia̱a̱ cɛ di̱t kä gaat ci nɛ kɔn rɔ̱diɛn wä la gua̱a̱m ca la thi̱n kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn la ka bäk. I̱ go̱r kɛn i̱ ŋa̱t ɛ kä kɛn ci nɛ kɔn ca go̱r ɣöö ba gaat ba kä jɔl kɛ mi wuɔc kɛ kärɛ cieŋ kä piël köör. Ɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ ca rɔ kul wä la thi̱n mëë ca ŋäc ɛ ɣöö kumɛ Luruay ca ka̱a̱c raar cikɛ wä rom kɛ ciɛ cikɛ nyuɔ̱th dup. Ci ko̱r ɛmɔ cɛ yiëë mi nan dhɔr mi cɔal kɛ kamä dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo West kɛnɛ Akobo kɛnɛ East. So ci ko̱r ɛmɔ cɛ yiëë, kä ca kɛ nyɔk kɛ mi juɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ la ɣöö ji̱ kumɛ ca juɔ̱ɔ̱c ni kɛ jɔw. Ji̱ kumɛ ca kɛ juɔ̱ɔ̱c jɔw. Ca gua̱a̱rdiɛn nɛ dan ɛ wëë kɛ kɛ mäni gua̱a̱ny ca nɛ kɔn ca kɛ ji̱ thi̱n mɛ cä bi la lan ɛ jɛ mɛ ko̱ kɛ nɛ kɔn. Lar kɛ jɛ kɛn in ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ɛ thilɛ ɣa̱c ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö te ɣa̱c ɣöö te thi̱n. So jɛn pua̱nykiɛn ca rɔ wä la̱th ɛn gua̱a̱th cikɛ wä pɛn thi̱n kɛ ji̱ kɛ wee run ca kɛ juɔc. Ca kɛ juɔc jɛ wä la wä kɛn ca kɛ nyɔk kɛ mi luɔc kɛ däär cieŋ gua̱a̱thnikiɛn ti kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Ruac ɛmɔ jɛn an a bä la̱r kɔn kɛ ko̱r nan ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran kä Akobo West ciɛ nɛy diaal kɔn cia tekɛ nɛn kä social media cia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Nɛmɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ li̱w mi ci rɔɔdɛ la̱t. Ci nɛy te tɔ̱ ci ko̱r cɛ nyieny kä kɛ min cɛ nyieny ɛn gua̱a̱th nan wee nyieny thi̱n. Ca ɛ kɛn i̱ ɣɔ̱n kɛ jɛ dee kɛ wä kä Akobo wi̱i̱ kiɛɛr. A kɛn ɛ wan kɛ jɛ dee kɛ wä Akobo wi̱i̱ kiɛ dee kulɛ jal a mäth kɛ wä kɛn dup diaal kɔn. Ce̱tkɛ mëë ca la̱t yɛ wä kɛn la kɛn ca ɣɔw kɔn li̱em ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ wä kɛn pa̱nykiɛn bikɛ jal a mäth kɛ wä ba jiɛn kula jiöp kɛ ba rɔ kula moc kɛ kɛ kup ri̱n ti kuäk a biɛynikiɛn la jal kɛ kɛ. A jɛn ɛ tuɔ̱c kɛ kɔn ni naŋ jɔk kɛ jɛ ɛ kɛn. Ala ɣöö gua̱a̱th nan ca nɛ kɔn ca kɛ cuɔ̱ŋ mɔm piny thi̱n ɛ kɛn ciɛ cit kɛn nɛ kɔn ci kɛn kɛ wä thiam piny thi̱n. Ci kɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö jɛn ɛ dee naath dee kɛ tɛŋ gua̱a̱th ɛmɔ. But cieŋ ko̱r ɛmɔ cɛ nyieny kä ca ko̱r mi gɔaa ca tɛr ɛ nɛ kɔn tämɛ te ruac thokdan ɛ ca kɛ luɔ̱cni dee wec kac kui̱ ram mi ŋäc jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö kɛnɛ kɔn tekɛ kamdan, tekɛ kam gan kɛnɛ nɛy tin kɔn kula, kɛnɛ kɛn. Nɛ kɔn mɛ cikɛ wä mɛ ca rɔ gɔaa jɔk gua̱a̱k ɛ cikɛ jiɛn thi̱n ca rɛy mɛ kɛɛliw ca päl ca ba̱nykɛ. Cikɛ wä wä gua̱a̱r dädiɛn mi te däär mi la kamdan. Ɛ kamdan ɛmɔ jɛn gua̱a̱r dä nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi cikɛ ni min cikɛ wä cop thi̱n la ɣöö kɛn wä kɛ gua̱a̱r te gaat tekɛ thi̱n ca cikɛ yurɔ mɛ gua̱a̱r dä gaan thi̱n. Ca ko̱r ɛmɔ ca tɛr ɛn tämɛ cikɛ ɛn cikɛ luny ni dee wec kac kui̱ kä lar kɛ jɛ bɛ ɣöö rel kɛ nhiam. Kä ga̱rä bä cikɛ bi wä ni kɛn kɛ mi luɔc ni kɛn jɔw wä ni kɛn kɛ bi nhiam. So kɛ kɔr ni da̱ŋ rɛw ciɛ kɛ jɛn ni da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ tɔ kɔn thi̱n ti banɛ tekɛ ti kɔ̱kiɛn banɛ liɛŋ duŋdɛ wä jɛn. A canɛ bi lɛ lat ni jɛn täämɛ. Kɛ ta̱a̱ nan tekɛ nɛ kɔn piny gua̱a̱th ɛmi ci mëëdan ɛ liɛp kɛ kɛn ciɛ rial kɛ kä cɛ pɛn guäthdɛ. Banɛ ku liɛŋ ni kɔn ca kɔn lɛ ni jiɔp bä kɛ ni kɔn tekɛ pi̱i̱ ji̱ ɛn ɣöö nɛnɛ. A cäŋ bia tekɛ mi bia kɔn te nɛy kɛ nyin ɔ te lɛ nɛy kɛ. Nyin kɔ te lɛ nɛy kɛ kɛ ti bi gɔw kɛ kɔn. La̱rkɛ yɛn diaal läär yɛn caap ti nan ciɛ ji̱ dhuaar ti nan ɛ ɣöö yɛn cuarɛ diɛɛr a wa yɛn i̱ cuarɛ diɛɛr. Kɛ ɣöö lät nɛn lät kɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɔɔc jɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tëëkɛ mi ba luäŋ kɛ lätni. Gua̱a̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. So ci jɔw mɔ cɛ ben kä nöp. Ɛn tämɛ ci nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ wä la nɛ lu ruac ti lar kɛ jɛ kɛn ca kɔn ka̱m ni naŋ diɔ̱k kɛn ni naŋ diɔ̱kiɛn ca kɛ tuɔɔk kɛn. Kä ci ko̱r cɛ nyieny a ka̱m ɛn ɛmɔ cɛ nyieny thi̱n ɔ. Gua̱th ti kɔn ca gɔ̱r ɛnɛ kɔn ɛ kɛn gua̱thkiɛn. So cɛ nyieny ɛn ko̱r ɛn tämɛ wɛ wä ni jɛn kɛ ben. Wɛ kɛ ben, wɛ kɛ ben cɔɔr. Ala wɛ jɛn wä ni jɛn kɛ ben cɔɔr. Ti ti kɛ kɛn kɔn in go̱rɛ ɣöö bä la̱r kɔn ciɛ go̱rɛ ɣöö bä nyɔk kɛ käm yɛ kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn ti la report ni. Tin ba lat ɛn walɛ. Ciɛ bia tekɛ li̱eŋ tin a gɔaa tin liep yɛn kɛ kɛ jɛn wä kɛ rɛ duŋ ti̱i̱t ama wɛ kɛ ben ɔ. Canɛ tekɛ ŋäc in ɣöö ɛn jalɛ dan ɛ jäl kɛ wur mi cɔal kɛ Mai Mai. Ci nɛ kɔn tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaaran cikɛ tekɛ attack. Ji̱ dhuaaran dhɔr mi cɔal kɛ Kai Kaŋ. Kai Kaŋ village rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Bul. Ca wä kɛ ca kɛ pɛy kä jɛn cikɛ tekɛ attack. Kä ni ti kɔn in nɔŋ kɛ attack kɛn kɛ youth dhuaar mi cɔal kɛ Abiemnɔm kɛɛl kɛ kumɛdiɛn. Kɛ youth Abiemnɔm kɛnɛ kumɛdiɛn. Mi nɔ attack nani ca nöŋ ciɛ nöŋ pa̱ny youth ti la youth. Ɛ kumɛ Mai Mai kɛnɛ youth Abiemnɔm. Ɛ kumɛ Mai Mai kula kumɛ diɛn ɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ kɔn ba wä ba pɛy kɛn. Ŋän ma bä kula lar ji̱ Mayom ɛ ɣöö di. Kɛn i̱ ti kɔn kɛn i̱ ti dɛp kɛn i̱ yɛ kɛ kɛ. Kä go̱r kɛn i̱ jɛ ɣöö jɛn pa̱nykun ba riɛk cɔndun ba ŋa̱c. Go̱r kɛn i̱ ɣöö jɛn ba ŋa̱c i̱ ɣöö ɛ kui̱ndiɛn mi thiɛk yɛn thi̱n ciɛ kui̱ndiɛn mi puɔl yɛn thi̱n. Ɛ gua̱a̱thdiɛn mi tekɛ gaat ciɛ gua̱a̱thdiɛn mi dee gaatkun dee kä ŋa̱l jɛ thi̱n. Mun ni ɣöö kɛn i̱ tin kɔn ba ko̱r ba tɛɛr ɛ kɛn ka piny. Yɛn ca yɛ nöŋ tɔr bo̱rɛ ni kä jɛn tuk riɛk kä min bi tuɔɔr i̱ dhɔr kä Unity State namɔ kɛɛliw. A jɛn tuk li̱eth Unity State namɔ kɛɛliw. La̱rä yɛn diaal la̱rä ɣöö yɛn cuarɛ kudun cuarɛ jɛ gul piny gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n cuarɛ bi ŋa̱cni ɛn gua̱a̱th ɛ tɔɔt ɛmɔ. Ɛn dhɔr ɛmɔ mi nanɛ cia attack cia liɛŋ thi̱n. Kä nɛy ti kɔn ɛ naŋ kɛ ɣɔ̱k ɛ kɛn ce̱tkɛ mi ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cikɛ nɛy ti kɔn ɛ la youth ciɛ nɛy ti kɔn ɛ ku la caap tin la ji̱ tɛ̈run. But ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn ɛ do̱p. Ɛ do̱p kä ɣöö jɛn go̱rkɛ jɛ ba nɛy ti kɔn ɛ la ba lia̱a̱ ba tok ɛmɛ yɔ. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ gudun a te jiɛn ɛ yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ Mayom gudun a te jiɛn ɛ kä ruac yɛ la̱r ɛ yɛ thiaŋ ɛ ɣöö gaat dhɔ̱ŋ ɛ kä jɔɔdun. Tëëkɛ ram mi ci thiec thiaŋ gaat i̱ bakɛ naŋ ni gaat ci dee kän thiec gua̱a̱th mi naŋ kä thi̱n. Kɛ ɣöö riɛk mi la pen kɔn ko̱r ciek ɛmɛ da̱kɛ ni rɛy lɔkä waŋ ɛ jɛ mɔ ɛ duŋ gan. Mëë ca ŋa̱c ɣöö ci bä pua̱ny ni gan cu wuni cua mäc cua kä la̱th piny ɛ kɛn kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö puɔ̱t kä gaat. Duŋ mi ci man kɔn ka̱n ni jɛ mëëdan ni mëë bäkɛ ɛ ca kɔn go̱r jɛ ɣöö jɛ ni gaat i̱ bakɛ leny ci lia̱a̱ dee di̱t kä gaat. Kä lia̱a̱ cɛ wä di̱t kä gaat kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn ca kä liep kɛɛl kɛ ca gaat ca kä liep. Ŋäni yɛn caap ti ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö kumɛ nɔmɔ ciɛ mäthdun. Kɛ ɣöö kumɛ nɔmɔ ciɛ mäthdun. Ciɛ mäth ram mi la cap mi la nuäär. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n tek, ɛ cäŋ ɛ ji̱n ciɛ ka̱m gatdu bä jäl ɛ kɛɛl i̱ gatdu. Ŋot in still bɛ ji̱n ɛ. Cäŋ ɛ ji̱n ciɛ ka̱m gatdu ɛ jäl gatdu kɛ jɛ kɛ ŋot ɛ bɛ ji̱n ɛ. Kɛ ɣöö kathara ɛ dan mi la wi̱i̱ kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kä la kɔn riet ɛ thöp kɛ nhiam ɛ go̱r kä ɣöö di kɛ ɣöö bi gaat kɔn bikɛ kään. Yɛn go̱rɛ jɛ gɔaa wä bia gaat bia kɛ nöŋ däär naŋ a kɛ kä South area. Kɛ South area mi gɔaa kä South area canɛ ji̱ rom. Ɛ romdan kɔn ni ti kɔn cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ ja̱ŋ mi a däär mi a kamdan. Mi nɛn ri cieŋdan kɛ liwä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Mi run ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn ɣöö bɛ cop ɛ gua̱n ti diaal ɛ kɔn dee gaat dee kä wä ji̱ thi̱n. Jɛn derɛ buɔ̱m bɛ wä ki̱t bɛ naŋ. Kä ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r Mayɔm kä ruaadɛ. Duundɛ ɣöö jɛn ba nöŋ kä Mayɔm. Ba nöŋ kä Mayɔm ba tha̱a̱ŋkun ɛ jiök kɛ cia te thi̱n. Duundɛ ɣöö mi nɛɛnɛ kä ŋa̱c yɛ kä nɛɛ kɔn ɛn täämɛ ma bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ta̱a̱ nɛn ɛ tekɛ kä mɔ. Ba jɛn ta̱a̱dɛ kɛɛliw. Lakin yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛn te ni kä Bentiu. Mäni nɛy ti kɔn ɛn te kä Mayɔm County nɛmɛ cuarɛ jɛ liep kɛɛl kɛ gaat. Cuarɛ liep kɛɛl kɛ gaat mi nhɔk yɛn ɛ ruac ɛmɛ. Kuɔ focus kä ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ɛn cual kɛ i̱ män. Go̱rɛ jɛ gɔaa wä bia gaat bia kä woc. So jɛ wä mɛ jɛn an dee la̱r yɛ kɛ ɣöö run mi wä duɔ̱r wä tuɔɔk. Cia la ci na bi wee gal i̱ jɛn i̱ ka̱n ɛ lat. So nɔmɔ jɛn plan kɛɛliw mi lɛ rɔɔdɛ a ta̱k in cia liɛŋ. Go̱rkɛ ni ɣöö ba kulɛ wee ca mëëdan col. I̱ ci ji̱ Ruwɛŋ ci nɛy ti kɔn ɛ nɔ ji̱ dhɔr mi cɔal kɛ Abiemnɔm ca duniɛn ca col bi ji̱ Mayɔm cu nyuur ca duniɛn col. But ciɛ jɛ tharɛ lia̱a̱n di̱t ni jɛn ja jɔw. Ja kua plan na kɛn. Ce̱tkɛ min cia ŋa̱c gɔaa wä kɛn gaat kɔn la gaat kɔn bä tɛmɛ bä thilɛ gat mi ba rɛ nyɔk kɛ mi lath kɛ nhiam ko̱r ɛ wä nikä. Ciɛ kɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat buli bi lia̱a̱diɛn kɔn nak kɛ gaat ɛ kɛn nɛy kɔn nak kɛ kɛn bika ji̱ dho̱r wä kiɛn. Bika ji̱ dho̱r wä kiɛn ciɛ kɛ mɛtdan ɛ ca wä rɛt ɛ ma ka̱r ɛ lɔkä. Ciɛ jɛ dɔ̱ŋ cɛ bi tuɔɔn wä jɛn ba kä ŋäth kɔ bikɛ wä kɛ Mayɔm. Kɛ cä kɛ min cia cuɔ̱n ɛn tämɛ ca warɛgak ni ka̱m raar i̱ kɛn ja̱a̱ŋ ca gɔ̱rä kɛn tɛk kɛ propaganda mi cä jiɛ mi ca gɔ̱rä kɛn ca lar i̱ Tut Kɛw Gatluak cɛ lo̱k ɛ ɣöö jɛn i̱ tha̱a̱ny ɛ ɣöö jɛn i̱ ba ji̱ Mayɔm i̱ ba kɛ wä buɔ̱m. Kä wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä bä ɛn puɔ̱nydɛ bä wur nan kualɛ cɔal i̱ ran Division 4 dan cɔal i̱ di la lo̱ la pär kä ruëë mɛ ni ciötdɛ Pul Ja̱ŋ. Pul Ja̱ŋ bä lar kɛ jɛ kɛn ɛ gɔ̱a̱n ɣöö lar ɛ jɛ i̱ jɛn i̱ thilɛ mac mi yɔ̱r kɛ ciɛ thilɛ dee ti wä kä Mayɔm. Ko kɛn i̱ kɛn i̱ naŋ kɛn i̱ mal i̱ naŋ kɛ mal kä Mayɔm ko ba ca Mayɔm kulɛ wä nä. Ciɛ jɛn. Ɛnɔmɔ mi nööŋ kɛ ɣöö di nööŋ kɛ jɛ ko jɛn ba gaatkun tin kɔn in te kɛɛl kɛ yɛ ba kɛ kulɛ kɔn moc kɛ rik kɛ ɣöö di kɛn pa̱nykiɛn ba nyuɔ̱th kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. Muk kɛ wä lo̱k ba kɛ käp ba kɛ yiɛn muk kɛ wa yiɛn wä lo̱k kɛn ba kɛ nä. Thilɛ mi tëë kɛn i̱ diaal kɔn. Buɔ̱mdiɛn ɛ ɣöö jɛn nhɔakä kɛ kɛn ba kulɛ la nhiam kɛ jɛn ba kulɛ lar i̱ Nuäär kä ruac anä ruac ɛmɔ. Ɛ plan ɛn ɛmɛ kɛɛliw jɛn ɛ kula nɛn yɛn la ruac kɛ kɔn kɔn i̱ kɔ̱kiɛn kɔn ŋäc kɔn luɔt kä duɔ̱ɔ̱r. So yɛn i̱ kɔn la caap ti te kɛɛl kɛ gaat kä Unity State kɛɛliw. Min ba lar yɛ gɔaa. Gua̱a̱th mi thilɛ ji̱ UN mi ti thi̱n. Bikɛ wä nɛy ti kɔn te kä UNMISS, nɛy ti kɔn te kä UNMISS better bikɛ gɔw. Mi wek wä kään ca UNMISS dun ca yɛ tuk ciek kɛ mɛ lat kɛ kä tha̱a̱ŋ dhori kɔ̱kiɛn bɛ gɔaa wä nɛy ti kɔn ka thi̱n. Lakin nɛy ti kɔn te piny ciëëni gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Please ma jɛ wä mi tɛk kɛ gua̱a̱mɛ dee raan gaat kɛ kɛ dun ɛmɛ tɔt te jɛ mɔ dee rɛ kɛ nam thi̱n, dee rɛ kɛ naŋ thi̱n kɛ wä nɛmɛ ba tuɔk kɛ Mayɔm lakin bɛ dal rɛy dhɔaar kɛɛliw. Bɛ dal rɛy dhɔaar kɛɛliw. Nɔmɔ jɛn an dee go̱r dee kam kɔn kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn ca rɔ dee lat ɛn ɣöö jɛn a jɛn plan nɔmɔ kɛɛliw min cia tekɛ ŋäc thi̱n. Kɛ kui̱ ruac ɛn lat kɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn dhɔran dhɔr mi cɔal kɛ PG. Ruac ɛn ca lat thi̱n ɛnɛ kɔn kɛ kui̱ thɔpuɔɔdɛ min go̱r kɔn ɛ ba jɛ la lat kɛ ni ciaŋ. Ŋän ŋa̱c jɛ gɔaa rɛy tɛkädä. Kɛ ti kɔn ɛnɛ ɛnɛ ɛn ɣöö kɔn canɛ dɛk lakin na mi ti yɛ rɛy rikä. Riɛkdun ɛn tekɛ yɛ cia rɔ a barɛ kɛ jɛ. Kä thilɛ do̱r dee diɛn ba lo̱ŋ kä ba wä cɔl. Bia liɛŋ kä ŋa̱ pan, bia nyɔk liɛŋ kä ŋa̱ walɛ, kä bia liɛŋ kä ŋa̱ run. Ɛn tämɛ canɛ rɔ nyɔk kɛ tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni rɛy dhɔaaran kä PG. Canɛ tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni rɛy dhɔaaran kä PG, kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱ni rɔ thilɛ kɛn ba guiy gölä. Te kɔn kɛ mëë ca cɔl kɔn cäŋɛ dan ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ respond. Ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ respond mëë jiök yɛ go̱o̱rɛ yɛt bä däk thi̱n. Ɛ lat nɔmɔ kɛ kɛ lät ti kɔn ɛ lat kɛn i̱ ti thil duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kɛ lät ti kɔn ɛ lat kɛn i̱ ti thil duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ca rat diɛn mi tekɛ platform ni diɛn bä. Mi cɛ go̱r bä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ wä tekɛ luäk kä platform dɛ ci manɛ mɛ kä ruaadɛ jɛ lat an ɛ nyuak kɔn ɛ kɔn diaal. Ciɛ jɛn. Mi run ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä yɛ jiök ɣöö gua̱thni diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n. Mänikä. Ci nɛ mɛ cɛ riɛk mɛ cɛ kɔn jɛ. Mi run ɛ ɣöö cuarɛ jɛ la guɛyɛ mi tɛɛkɛ ram mi bee bɛ report kä bɛ lar ɣöö lɛn nɛ mɛ ciɛ duunda. Ciɛ duunda kɔn i̱ kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ duŋ kä ti kɔn ɛnɛn kɔn kɛ piny kɔn thil radiɛn bikɛ la̱t gölä. So go̱o̱rɛ jɛ pucɛ pucɛ ni ɣöö jɛn den ɛ yɛt kɔn da̱ŋ bädäk. Den ɛ kɛ gääk. Mi canɛ kɛ gääk bɛ kɔn wä luä. Bɛ kɔn wä luä wi̱nɛ mi kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱n ɛ bä tämɛ ka thi̱n ɛ riap. Ka thi̱n ɛ riap ɛ tämɛ rɛy dhɔaar kä PG, leave alone ti kɔn ɛ te kä Köpɛ. Ci duŋ Köpɛ ku cakɛ lɔ ŋuan ɛ täämɛ. Banɛ lɛ liɛŋ ni te ci tuɔɔk tɔ̱ŋ walɛ la ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ ben ɛ di̱t. Mi cɛ ben ɛ di̱t ɛnɔnɔ canɛ ruacdɛ bi päl bä. Kä ci lɔcdan bi ŋɛɛr kɔn la̱a̱t kɛ te kɔn lät kɔn i̱ ti nan diaal banɛ yi̱ŋ la̱t. So ti ti kɛn kɔn gör ba la̱r kɔn kɛ kui̱ lät kɔn lät kɔn kɛ kä kɛ report ba kam yɛ walɛ. Ba rɔɔdɛ ku ga̱r raar yɛn i̱ diaal kɔn ɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɛ ner yɛn diaal kɛɛli. Nhɔac yɛn diaal a päär mi luni ɣöö mi ci ŋä ner kɛ malɛ yök kä bɛ wä kään ka̱n ji̱ respond la guɛy ni jɛ wä cɛ bi luäŋ kɛ ner yɛn diaal ciɛ cɛ rit message ni kuɔn cɛ bi luäŋ ɛmɛ bä kɛ rit. A bä yɛ wä lɛt kä malɛ luaŋä kä biakɛ ciɛ kɛ nɛ kɔn kä kɛn ti kɔn ca rɔ diɛ lat ɛn walɛ min ci tuɔɔk kä nyan ŋic. Kamä dhɔaar mi cɔal kä Akobo West kɛnɛ East. So jɛn cɛ wä gɔaa. So ci nɛy tin kɔn ɛn ca ɣɔn ɛ kɛn. Ca rɔ wä cuath rɛy kä mi ca rɔ cuath thi̱n. Cikɛ luny ɛn tämɛ la wä kɛn ka wurä wä kɛn ka Walgak. According to the report danɛ lat kɛn ɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä nɛy ti kɔn kulɛ ben kɔɔriɛn guɛy jɛ wä bi wä ni kɛn kɛ wä. Duŋdɛ wä thilɛ mɛ banɛ lɛ nyɔk kɛ mɛ lat kɔn ɛn tämɛ. Banɛ ruacni kɔn ku jakä ciekɛ. Banɛ ruacni kɔn ku jakä ciekɛ. Mi cɛ la thiämɛ ba lar yɛ wä cɛ thiam guamɛ ni mäni cɛ pɛn kä solution kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn tämɛ wä ni kɔn kɛ wä nhiam ci wä ni na kɛ wä jɔw. So ti ti kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛ. Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ kä yɛn diaal Kuoth ɛ bä ni luny raan mi wɛ tekɛ mi dɔ̱diɛn mi luny jɔw.